Bienvenue sur la web radio de l'Archipop MJC d'Apt et ses environs. Bonjour à toutes et à tous, bienvenue sur la web radio de l'Archipop MJC d'Apt et ses environs. Je suis Audrey du blog Ode à mon cœur et comme mercredi dernier, je vais continuer ma lecture du livre Retour à l'état sauvage, livre 1 du cycle 1 de la guerre des clans, écrit par Erin Hunter aux éditions Pocket Jeunesse, PKJ. Bonne écoute! Retour à l'état sauvage, la guerre des clans, cycle 1, livre 1, Erin Hunter, chez Pocket Jeunesse. Chapitre 1er. Il faisait très sombre. Rusty sentait approcher quelque chose. Ses yeux de chaton s'ouvrirent tout grands, et il parcourut les broussailles touffues du regard. Il ne savait pas où il se trouvait, mais les odeurs étranges le poussaient à s'aventurer plus loin encore dans l'obscurité. Les gargouillements de son ventre lui rappelèrent qu'il avait faim. Les parfums alléchants de la forêt lui chatouillaient les narines. Au relent moisi de l'humus se mêlait le fumet appétissant d'une petite bête poilue. Soudain, un éclair gris passa en trombe à sa hauteur. Rusty s'immobilisa, l'oreille aux aguets. Sa proie se cachait au milieu des feuilles, à moins de 4 pas. Il savait que c'était une souris. Il entendait le tempo rapide d'un cœur minuscule. Il déglutit pour faire cesser les gargouillis de son estomac. Sa faim allait bientôt être satisfaite. Il se plaqua lentement au sol, prêt à passer à l'attaque. Puisque le vent soufflait vers lui, la souris n'avait pas pu sentir sa présence. Rusty vérifia une dernière fois où se trouvait le rongeur, prit son élan et bondit en soulevant un tourbillon de feuilles. La petite bête fila vers un trou pour se mettre à l'abri. Mais le chaton s'était déjà jeté sur elle. Il cueillit l'animal sans défense du bout de ses griffes acérées et le lança assez haut. Sa proie retomba sur le sol couvert de feuilles, sonnée mais vivante. Elle tenta de s'échapper, sans succès. Il l'envoya à nouveau dans les airs, un peu plus loin cette fois. La souris parvint à faire quelques pas avant qu'il la rattrape. Un bruit retentit soudain tout près de lui. Rusty balaya la forêt du regard. La bête en profita pour échapper à ses griffes. Quand le chat se retourna, il la vit disparaître dans l'obscurité entre les racines enchevêtrées d'un arbre. Furieux, Rusty renonça à la poursuivre. Il tourna sur lui-même, les yeux flamboyants de colère, pour trouver l'origine du vacarme qui avait fait fuir sa proie. Le tintement continua, de plus en plus familier. Rusty ouvrit les yeux. La forêt avait disparu. Il était bien au chaud dans une cuisine à l'atmosphère confinée, roulé en boule dans son panier. Le clair de lune qui entrait par la fenêtre projetait des ombres sur le sol lisse. Le bruit ? C'était celui des croquettes versées dans sa gamelle. Le chaton leva la tête et posa le menton sur le rebord de sa corbeille. Son collier le démangeait. Dans son rêve, il avait senti l'air frais caresser sa fourrure, d'habitude comprimée par la lanière de cuir. Rusty roula sur le dos et savoura le songe quelques instants. Il sentait encore le fumet de la souris. C'était la 3e fois depuis la pleine lune qu'il faisait le même rêve, et le rongeur lui avait toujours échappé. Il se lécha les babines. L'odeur fade de ses croquettes s'imposait peu à peu. Ses maîtres remplissaient toujours son bol avant d'aller se coucher. Les effluves insipides remplacèrent le parfum entêtant de son rêve. Mais comme la faim continuait à lui chatouiller l'estomac, Rusty s'étira pour chasser le sommeil de ses membres et traverser la cuisine à pas feutrés jusqu'à son dîner. La nourriture lui sembla sèche, sans saveur. Le chaton se força à en avaler encore une bouchée. Puis il abandonna sa gamelle et sortit par la chatière, dans l'espoir que l'odeur de la verdure raviverait les sensations de son rêve. Dehors, la lune brillait. Une pluie fine tombait. À la lumière des étoiles, Rusty remonta l'allée jusqu'au fond du jardin bien entretenu. Le gravier était froid et pointu sous ses pattes. Il fit ses besoins sous un gros buisson aux feuilles vertes et luisantes, chargé de fleurs pourpres. Leur parfum douceâtre lui fit plisser le nez. Ensuite, l'animal se percha sur un des poteaux de la clôture qui entourait son jardin. C'était un de ses endroits préférés. Il donnait directement sur les maisons voisines, mais aussi sur la forêt verte et touffue, au-delà de la barrière. La bruine avait cessé. Derrière Rusty, le gazon tondu ras chatoyait au clair de lune. De l'autre côté de la palissade, les bois étaient plongés dans l'ombre. Le chaton tendit le cou pour flairer l'air humide. Sous son épaisse fourrure, sa peau était à l'abri de la pluie et du froid, bien que son pelage roux fût constellé de gouttes scintillantes. Il entendit ses maîtres l'appeler une dernière fois à la porte de derrière. S'il rentrait maintenant, il serait accueilli par des caresses et des mots affectueux, puis invité dans leur lit bien au chaud, où il se pelotonnerait au creux d'un genou en ronronnant. Cette fois, il résista. L'échine du chat se hérissa soudain. Là-bas, quelque chose bougeait. Il se sentait épié. Rusty scruta les arbres. Impossible de voir ou de flairer quoi que ce soit dans l'air nocturne, chargé d'arômes boisés. Il se releva et planta ses griffes dans le poteau pour s'étirer. Les pattes tendues, le dos rond.
Il ferma les yeux pour humer encore une fois les alentours. Le parfum plein de promesses le poussait à s'aventurer dans le noir. Il s'accroupit un bref instant, les muscles bandés. Puis il sauta dans les hautes herbes de l'autre côté de la clôture du jardin. Lorsqu'il toucha le sol, la clochette de son collier tinta dans le silence de la nuit. « Où tu vas comme ça » miaula une voix familière derrière lui. Le chaton roux leva la tête. Un jeune matou noir et blanc s'était juché sur la barrière avec maladresse. « Salut, ficelle » lança Rusty. Le nouveau venu ouvrit de grands yeux couleur d'ambre. « Ne me dis pas que tu vas dans la forêt !»« Juste pour jeter un coup d'œil » se défendit-il mal à l'aise. « Ne compte pas sur moi pour t'accompagner, c'est trop risqué !» L'animal fronça le nez d'un air dégoûté. « Prosper y est allé une fois. » Il indiqua d'un mouvement de tête la maison où vivait leur aîné, quelques palissades plus loin. « Ce bon gros matou ? Ça m'étonnerait !» s'esclaffa Rusty. « Il n'a quasiment pas quitté son jardin depuis son passage chez le vétérinaire. Il ne sait que manger et dormir. »« Si, je t'assure. Il avait même attrapé un rouge-gorge. »« Eh ben si c'est vrai, c'était avant le veto. Maintenant il se plaint que les oiseaux l'empêchent de dormir. »« De toute façon, poursuivit Ficelle, indifférent à son ton méprisant, Prosper m'a dit qu'il y a des tas d'animaux dangereux là-bas. Des chats sauvages énormes qui dévorent des lapins vivants au petit déjeuner et qui se font les griffes sur des os. Je vais juste jeter un coup d'œil, ça ne sera pas long. Je t'aurais prévenu, grogna son ami. Il tourna le dos à Rusty et sauta de la clôture dans son jardin. Le chaton roux s'assit dans l'herbe grasse de l'autre côté de la barrière. Il se lécha nerveusement l'épaule en se demandant s'il y avait du vrai dans les racontars de Ficelle. Le mouvement d'un minuscule animal attira son attention. Il le regarda d'étaler sous un roncier. D'instinct, Rusty s'aplatit contre le sol. Il se glissa à pas lents à travers les broussailles. Les oreilles dressées, les narines dilatées, l'œil fixe, il s'avança vers la petite bête. Maintenant, il la voyait bien. Assise parmi les branches épineuses, elle grignotait une grosse graine. Une souris. Le félin fléchit les pattes arrière, prêt à bondir. Il retenait son souffle pour empêcher sa clochette de sonner. Son cœur battait la chamade. Encore mieux que dans ses rêves. Un bruit de feuilles et de brindilles piétinées le fit sursauter. Trahi par le tintement de son grelot, il vit sa proie disparaître ventre à terre dans le taillis le plus touffu du roncier. Immobile, Rusty balaya du regard les alentours. Il aperçut la pointe blanche d'une épaisse queue rousse qui dépassait d'un massif de fougères en face de lui. Il flaira une forte odeur inconnue, celle d'un carnivore, pas de doute, mais ni chien ni chat. Captivé, Rusty en oublia la souris et observa avec curiosité la touffe de poils orangés. Il voulait voir ça de plus près. Tous les sens en éveil, il se mit en chasse. C'est alors qu'il l'entendit. Le son, lointain et étouffé, venait de derrière lui. Il tourna la tête pour mieux l'écouter. Des bruits de pas ? Se demanda-t-il sans interrompre sa progression, les yeux fixés sur l'étrange fourrure rousse. Dans son dos, le bruissement s'enfla, devint une vraie cavalcade. Il comprit qu'il était en danger. Trop tard. Heurté de plein fouet, il fut projeté dans un bouquet d'orties. Il gigota en poussant des cris aigus pour se débarrasser de l'assaillant agrippé à son dos. Son adversaire se cramponna à lui, ses griffes acérées lui labouraient l'échine. Rusty sentait des dents pointues lui rafler le cou. Il se démenait comme un beau diable pour se dégager, en vain. L'espace d'un instant, il crut que tout était perdu. Puis il se figea, pris d'une inspiration subite. Il se laissa tomber sur le dos. Il savait d'instinct ce qu'il risquait en exposant la peau fragile de son ventre, mais il n'avait pas d'autre solution. Il eut de la chance, la ruse sembla fonctionner. Il entendit son agresseur pousser un râle, le souffle coupé. Rusty parvint à se libérer et s'élança vers la maison, sans un regard en arrière. Un bruit de course l'avertit que l'autre animal lui donnait la chasse. Les griffures le brûlaient pourtant. Il préféra faire demi-tour et combattre plutôt que de se laisser encore sauter dessus. Il s'arrêta en dérapage contrôlé, se retourna et affronta son poursuivant. C'était un autre chaton, au pelage gris et bourriffé, au large museau et aux pattes robustes. Impressionné par les épaules puissantes qu'il devinait sous cette fourrure soyeuse, Rusty eut le temps de reconnaître l'odeur d'un mâle. Puis son assaillant, surpris par sa volte-face, le percuta violemment et s'effondra, hébété. Le chaton roux tituba sous le choc, le souffle coupé. Il retrouva vite son équilibre cependant, et fit le gros dos, le poil hérissé, bien décidé à se jeter sur le matou. La bête s'assit alors sur son arrière-train, en se léchant une patte avant. Toute agressivité évanouie. Rusty éprouva une étrange déception. Les nerfs tendus à craquer, il était prêt au combat. « Pas mal, dis donc !» lança gaiement l'animal. « Tu te défends bien pour un chat domestique. » Un moment, le chaton resta sur ses gardes, mais se rappelant la force qu'il avait sentie dans les pattes de son adversaire, il se détendit. « Et je t'affronterai encore, s'il le faut !» gronda-t-il. « Moi, c'est Nuage Gris, » reprit le matou sans se soucier de ses menaces. « Je suis un des apprentis du clan du tonnerre, un futur guerrier. » Rusty garda le silence. Il ne comprenait rien à ce que ce félin au nom étrange lui racontait. Mais il sentait que le danger était passé.
Pour cacher sa perplexité, il lissa à grands coups de langue les poils ébouriffés de son poitrail. « Qu'est-ce qu'un chat domestique comme toi fabrique dans la forêt ? Tu ne sais pas que c'est imprudent ? Si tu es le plus grand péril qui me guette, alors je crois que je m'en sortirai, » bluffa Rusty. Nuage Gris le considéra un instant, les sourcils froncés. « Oh, ne crois pas ça. Si tu tombes sur un chasseur expérimenté, il peut t'infliger des blessures qui te font passer l'envie de revenir. » Un chasseur ? Un frisson de peur parcourut le dos de Rusty. « Quoi qu'il en soit, je n'ai aucun intérêt à te battre, » ajouta son assaillant en se mordillant une patte. « Tu ne fais partie d'aucun clan, c'est évident. »« D'aucun clan ?» répéta Rusty interloqué. Nuage Gris poussa un soupir. « Tu as sûrement entendu parler des 4 tribus qui se partagent les terrains de chasse d'environ. J'appartiens à celle du tonnerre. Nos ennemis essaient toujours de nous voler notre gibier. Le clan de l'ombre, surtout. Eux, ils sont si féroces qu'ils t'auraient taillé en pièces sans hésiter. » Il feula avec colère et reprit. « Nos guerriers les empêchent de pénétrer sur notre territoire pour capturer des proies qui nous reviennent de droit. Quand mon entraînement sera terminé, je serai tellement puissant qu'ils trembleront devant moi. Ils n'oseront même plus nous approcher. » Rusty plissa les yeux. Il s'agissait sans doute d'un des chats sauvages dont lui avait parlé Ficelle. Il vivait à la dure, chassait pour se nourrir, se disputait la moindre parcelle de viande. Pourtant, le chaton n'avait pas peur. En fait, il lui était difficile de ne pas admirer l'assurance de son adversaire. « Alors, tu n'es pas encore guerrier ?» lui demanda-t-il. « Pourquoi, tu l'as cru ?» ronronna Nuage Gris avec fierté avant de secouer son large museau soyeux. « Eh bien non, et de loin. Il faut d'abord que je termine mon apprentissage. Les petits ne commencent à s'entraîner qu'à l'âge de 6 lunes. Aujourd'hui, c'est ma première sortie en tant que novice. Pourquoi ne pas plutôt te chercher des maîtres et une maison bien douillette ? Ta vie serait bien plus facile. Il y a des tas d'hommes qui voudraient être un chaton comme toi. Il te suffirait de te pencher bien en évidence et de prendre l'air affamé un jour ou deux. Tout ça pour des croquettes desséchées et une pâtée infecte ? Oh, merci bien. Chat domestique, ce n'est pas une vie. Oh, les bipèdes les mènent à la baguette. Manger des choses insipides, faire ses besoins dans une boîte et ne sortir que si on vous y autorise ? Jamais. Ici, on vit dans la nature, en toute liberté, on va où on veut, quand on veut. Il conclut sa tirade par un feulement triomphal avant d'ajouter malicieux. Tant qu'on n'a pas goûté à la viande de souris, on ne sait pas ce que c'est la vie. Tu en as déjà mangé ? Non, avoua Rusty sur la défensive. Jamais. Alors tu ne peux pas comprendre, tu n'es pas né en liberté. Le sang des guerriers ne coule pas dans tes veines. Tu n'as jamais senti le vent dans tes moustaches. Ça fait une sacrée différence. Les chats de la ville ne sauront jamais ce qu'ils perdent. Rusty se rappela les sensations de son rêve. « Ce n'est pas vrai !» s'écria-t-il indigné. L'animal ne répondit pas, il suspendit soudain à sa toilette, une patte en l'air et renifla. « Des chats de mon clan !» souffla-t-il. « Tu devrais filer. S'ils te surprennent à chasser sur notre territoire, ça ne va pas leur plaire. » Rusty regarda autour de lui perplexe. Il ne décelait aucune odeur suspecte, mais le ton pressant de Nuage Gris fit se hérisser sa fourrure. « Vite, sauve-toi !» Il se prépara à bondir dans les buissons sans savoir de quel côté venait le danger. Trop tard. Un miaulement menaçant s'éleva derrière lui. « Que se passe-t-il ici ?» Rusty fit volte-face, une grande femelle grise majestueuse sortait du sous-bois. Elle était magnifique. Malgré son museau zébré de poils blancs et sa vilaine balafre en travers des épaules, son pelage soyeux brillait d'un éclat argenté au clair de lune. « Étoile bleue !» À côté de lui, l'apprenti s'aplatit contre le sol, les yeux plissés. Il s'inclina encore plus bas quand un matou à la belle robe mouchetée d'or pénétra lui aussi dans la clairière. « Tu ne devrais pas être si près de la ville, Nuage Gris !» grogna le mâle en colère, en le foudroyant du regard. « Je sais, cœur de lion, je suis désolé. » répondait-il les yeux baissés. Rusty se tapit lui aussi ventre au sol, les oreilles frémissantes. Ses félins étaient baignés d'une aura de force qu'il n'avait jamais vue chez ses voisins de la ville. Et si Ficelle avait dit vrai ? « Qui est-ce » demanda Étoile Bleue. Le chaton tressaillit quand elle posa sur lui un regard perçant. Il se sentit soudain encore plus vulnérable. « Il est inoffensif » s'empressa d'expliquer Nuage Gris. « Il ne fait partie d'aucun clan, c'est un simple chat domestique. »« Un simple chat domestique ?» Irrité, Rusty tint cependant sa langue. La femelle, qui avait surpris son regard furieux, fronçait les sourcils, il détourna la tête. « Voici Étoile Bleue, le chef de mon clan, » lui souffla l'apprenti. « Et Cœur de Lion, mon mentor, c'est lui qui m'entraîne à devenir un guerrier. »« Merci pour les présentations, » jeta froidement le matou. Sa compagne fixait toujours Rusty. « Tu te bats bien pour un chat domestique, » déclara-t-elle. Les chatons échangèrent un regard interloqué. Comment pouvait-elle le savoir ? « Nous vous surveillons, » continua-t-elle, comme si elle avait lu dans leurs pensées. Nous nous demandions comment tu te débrouillerais avec un intrus, Nuage Gris. Tu l'as attaqué avec bravoure. Le jeune novice parut enchanté du compliment. Relevez-vous, leur ordonna-t-elle, les yeux posés sur Rusty. Toi aussi, chat domestique. Il se redressa aussitôt et soutint calmement le regard d'Étoile Bleue. Tu as bien réagi. Nuage Gris est plus fort que toi, mais tu t'es servi de ta tête, et tu lui as fait face quand il t'a poursuivi. Je n'avais jamais vu un chat des villes montrer autant de courage avant toi.
Il parvint à incliner la tête pour la remercier, surpris par ces félicitations inattendues. Le plus étrange restait à venir. Je me demandais comment tu te débrouillerais ici, loin du territoire des bipèdes. Nous patrouillons souvent sur nos frontières et je t'ai vu de nombreuses fois fixer la forêt, assis au bout de ton jardin. Voilà qu'enfin tu as osé te risquer dans les bois, poursuivit-elle pensive. Tu sembles avoir un don naturel pour la chasse, et des yeux perçants. Tu aurais attrapé cette souris si tu avais hésité moins longtemps. C'est vrai balbutia Rusty. Cœur de Lion intervint. Il parlait avec déférence, mais sur un ton pressant. Voyons, Étoile Bleue, ce n'est qu'un chat domestique. Il ne devrait pas chasser sur le territoire de notre clan. Qu'il retourne chez ses bipèdes. Retourne chez mes bipèdes, rétorqua Rusty agacé. Les paroles de la chatte l'avaient transportée de fierté. Dire qu'elle l'avait remarqué, qu'elle avait été impressionnée par ses capacités. Je suis juste venue attraper quelques souris, je suis sûre qu'il y en a assez pour tout le monde. Étoile Bleue s'était tournée vers le chasseur pour lui répondre. Elle fit soudain volte-face, ses yeux étincelaient. Il n'y en a jamais assez, cracha-t-elle. Si tu n'étais pas si bien nourrie, si ta vie n'était pas si douillette, tu le saurais. Cette brusque flambée de colère déconcerta Rusty, mais l'expression atterrée de l'apprenti suffit à lui faire comprendre qu'il avait parlé trop librement. Cœur de Lion s'avança aux côtés de son chef. Les deux guerriers se penchèrent sur lui, menaçants. Sous le regard sévère d'Étoile Bleue, toute la fierté du chaton s'évanouit. Il n'avait pas affaire à de bons gros chats domestiques, mais à des félins affamés, qui n'allaient pas tarder à achever ce que Nuage Gris avait commencé. Donc voilà la deuxième écoute pour ce deuxième mercredi sur la web radio de l'Archipop MJC d'Apt et de ses environs. Vous pouvez toujours nous retrouver donc sur la page Facebook de l'Archipop, sur le site internet de l'Archipop également, et sur donc la chaîne YouTube de l'Archipop avec la web radio et la web TV. Et vous pouvez aussi me retrouver sur mon blog Ode à mon cœur. Je vous dis à la semaine prochaine, à mercredi prochain, et en attendant, continuez à lire, continuez à partager nos épisodes, continuez à aimer, à liker, le pouce bleu, et à vous abonner à la chaîne de l'Archipop. Et n'oubliez surtout pas d'être présent pour mercredi prochain pour le chapitre 2 de la guerre des clans, retour à l'état sauvage. Bonne semaine!